Muntin gamtina um Kuki chate ho jousen abonchauvin jingkah pha. Phalha November nisim 28, Vanghom ni, Thursday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Tangkhul loubol mi ho, tha ding mat ding go ho, Kuki thingnoi mi ho chu government in gotna ape tei ding u ngai ahi tin, Milong ho kiloikhomna khat, Tangkhul CSO khat, Tangkhul Naga Frontal Organization, TNFO kiti hon government ana hetsah tauve. Chule chuche TNFO hon aseinauva chun, Kuki khosung Urangpat haosapu in Kuki thingnoi mi ho chu akhosung agamsung in ana lhunsah in, agamsung in aumsah in, chuti hijeh chun government in amapa jong hi man uhen lang, arrest bol uhen tin jong aphongdoh uve. Ijemtia TNFO in gihna kibol ho government in asuhbulhit lou uva ahile, kiphinna sangtah kibol ding ahi tin jong gihna abol tauve. Achesa Phalha November nisim 22 nikho chun Tangkhul khosung Mayophung le Kuki khosung Urangpat kikah a um Alulou kitina mun vel a Tangkhul loubol mi ho chu Kuki hon meithal in akap uve tia Mayophung Village Authority hon ngohna ana bol uva, press statement khat jong ana sodoh sau ana hitan. Chule chuche Milong ho thusei ho chu Urangpat haosapu in jong press statement khat ana sodoh in, Mayophung Village Authority hon ngohna abol ho chu thil dihlou ahi tia ana donbut sa ana hitai. Chule TNFO hon aseibe nauva chun, Tangkhul te hi gal le tol a panpi tum neilou kahiuvin, phat khat phat khat le Tangkhul loubol mi ho eikibulu jing uve tin chuche TNFO holoi chun aphongdoh uvin, chutia Tangkhul ho chunga mi ho chalona ho chu kamo vet louhel diu hitai tin jong gihna abol tauve. Chule chuche TNFO hon aseibe nauva chun, Indian Army hon galmun lah hon gal le tol ho asubei jou pouve tin, TNFO hon Indian Army ho chunga alungphatmo nau thu ho aphongdoh uvin. Chule Kuki hon gal le tol a panglou namdang ho, jatdang namdang ho chunga khut alhahna houva, Indian Army hon Kuki thingnoi mi ho ima alo pouve tin jong Indian Army ho themmo achan uvin. Chule ijemtia Indian Army hon Tangkhul area sunga Tangkhul ho venbitna apeh jou lou diuva ahile, abonchauvin kinungle suhhel uhen tin jong TNFO hon aphongdoh tauve. Chule government in Urangpat haosapu matdohna dingin arrest warrant sodoh loi uhen lang, chule gal le tol jeh a lou sohga kisuse government in compensation pehen tin jong government henga demand abol uve. Government in demand kibol ho asuhbulhit lou uva ahile, Tangkhul nam mi ho venbitna dinga TNFO in kiphinna jat chom chom kibol ding ahi tin jong aphongdoh uvin. Chule Tangkhul ho chouna a, Tangkhul ho chunga chouna kibol jing ho hin thilse lentah khat ahin lhut tei ding ahi tin jong TNFO hon gihna ahin bol tauve. N Biren Singh le anoidou houvin Manipur gamsunga district phabep a internet ana khatou peh u chu aban ana jom jing uvin. Janhi nilhah langa kichai ding chu nini ana suhsao be kit tauvin, Phalha November nisim 29 chan akha ding u ahitai. Internet akha jengseh u jong hitalouvin, Meitei government hon school ho le college ho jong ahin khatou peh u ahin. Chuche school ho le college ho akha u chu ana suhsao be jing uvin, thupeh aum kit kahsea school ho le college ho kihong lou ding ahitai. Chuche school ho le college ho khana dinga thupeh chu Manipur government noiya Home Department in thupeh apeh dungjuiya school ho le college hon school le college khana dinga thuphon ana bol u hidan in jong kisei e. Meitei CSO COCOMI Student Wing hon Meitei gamsunga um government office ho janhi Phalha November nisim 27 nikho a kipat chun nini sunga dingin ana khah tauve. COCOMI hon demand abol ho N Biren Singh government in asuhbulhit lounau chunga kiphinna ana pat u ahi. Armed Force Special Power Act Police Station gup a kikoi nunglah dohna ding le Kukite chunga operations bol ding chule chamna le monna umna dinga government in pan alah ding u tia COCOMI hon demand ana bol u ahi. Meitei CSO COCOMI hon janhi Vahchan ni Wednesday nikho chun government office tamtah ana khah pan uvin, Deputy Commissioner Imphal West Office, Secretariat Office, District Transport Office, Forest Office, Horticulture Office, Environment Office le Sub Divisional Officer, SDO Office ho jong ana khah uve. COCOMI hon Secretariat North Block ana khah uvin, government employee ho chu ana delmang uve. Vainung in COCOMI hon gate a akhai u kanglong chu police hon akhenseh uvin, Secretariat a natong government employee ho ana solut uvin, Secretariat natohna chu ana chelha kit in, ahinlah Secretariat a natong employee jouse tobang chun mi khat khat in office ana dalha uvin, sun nidan khat vel chun Secretariat employee ho koima Secretariat office a ana um tapouve kiti. Leimakhong Army Camp vel a kona ana kiholmo Meitei upa Laishram Kamal Babu kiholmona chungchang a chun, amapa apenna gam, amapa ana chenna Assam Cachar District sunga akhomi hovin public meeting ana bol uvin, Central Government le Assam State Government chule Army ho henga ngehna ana bol uvin, chuche akiholmopa chu huhdoh hina dingin ngehna jong ana bol uve. Chumuna kiphin bol Meitei mipi ho chun Assam Chief Minister, local MLA, Deputy Commissioner Cachar, SP Cachar henga memorandum ana peuve. Chule Manipur gamsung Kanto Sabal kitina mun in jong Meitei hon kiphinna ana bol uvin, Joint Action Committee khat jong ana semdoh uvin, dam le bit a akiholmopa lhadoh hina dingin ngehna jong ana bol uve. National Media NDTV hon aseinauva chun, chuche Laishram Kamal Babu kitipa chun, Leimakhong Army Gate a register kibolna gate logbook a chun, Army Camp alutna register akibolna aumin, ahinlah gate a kona apotdohna aumpoi tin aphongdoh uve tin Meitei media hon asodoh uve. Ijemtia akiholmopa ni ni sunga akimudoh louva ahile, kiphinna sangtah akibol ding ahi tin Joint Action Committee hon gihna abol tauve. Chuche Meiteipa kiholmona chungchang a chun, anaopa Laishram Brajabanshi kitipan Manipur High Court a Government of Manipur le GOC 57 Mountain Division chule Manipur State Government noiya mopohna nei ho chungin case file ana bolin, chutoh kilhon chun Manipur High Court in thu ana peuvin, Government of Manipur le GOC 57 Mountain Division hon chuche Meiteipa chu aholdoh loina dinguvin thu ana petauve. Manipur High Court a chuche thu ho chu jing nikho le ngailhahna um kit ding ahi. Committee on Tribal Unity, CoTU le Leimakhong Area Protection Committee, LAPC hon Meiteipa kiholmona chunga miman ho themmona chan uvin, phamosah nau thu ho jong aphongdoh uve. Committee on Tribal Unity, CoTU ho le LAPC ho chule Kuki hon chuche Meiteipa holdohna dinga natohna tham kibol ho jouse chu hatah in katosot uve tin aphongdoh uvin chule chuche Meiteipa holdohna dinga jochana pan kila ding ahi tin jong aphongdoh tauve tin Meitei thusoh chun ahin sodoh uve. Chule chuche Meiteipa kiholmona chunga gal le tol toh mehbeh ding ahiloule nam khat le jat khat chunga ngohna mobol jing lou ding ahi tin jong CoTU in hetsah thuphon ana bol uve. Mopohna nei hon thudih thutah ahin sodoh masang seuva, mi hon chuche chungchang thu a anga phot nalai diu, alunggel ho amosei lou diu ngai ahi tin jong CoTU in aphongdoh uve tin chuche Meitei media ho chun ahin sodoh uve. Meitei thingnoimi government toh peace agreement sign ana bol ho UNLF Pambei faction hon thuphon abol uvin, Kuki ho Myanmar a konin Manipur gamsunga ahung chenglut jing uvin, mi phabep in politics a phatchomna ding deina jeh in chuti chun Kuki ho chu ana bolsah jing uve tin UNLF hon aphongdoh uve. 1948 kum masanga Kuki ho Manipur a ana chenga, Manipur in democratic election masapen aneinauva pan ana la ho chu Manipur gam mi ahiuve. Ahinlah Kuki hon Manipur gamsunga homeland demand bol theina ding tha anei pouve tin UNLF Pambei hon aphongdoh uve. 1948 jouva Myanmar a kona hung chenglut Kuki ho chu gamdang mi phalna beiya Manipur gamsunga hung chenglut ahiuve tin UNLF Pambei hon aphongdoh uvin, chuche mi ho chun Manipur gamsunga gal le tol apendohsah uva, gamdang mi ho kithopina noiya gal abol u ahin, chutobang mi ho chu keihon Manipur gamsung venbitna dinga kajochan uva kakimaitopi diu ahi tin UNLF Pambei group hon aphongdoh uve. UNLF hon aseinauva chun Government of India toh ceasefire agreement sign ana kibol jeh chun galmun lah ho, red zone lah hon kalut thei uvin, chuche Kuki thingnoimi ho galbol ho chu kakimaitopi thei tauve tin jong aphongdoh uve. Chule amahon aseinauva chun Manipur hi India kisemdoh masangpeh a ana um ahitan, chuti hijeh chun Manipur gamsung suhkeh ding kiti chu thil hitheilou beh ding ahi. British hon jong Manipur chamlhatna chu ana pomsa u ahin, chuti hijeh chun India government in Manipur gamsung suhkehna dingin tha anei pouve tin jong UNLF hon aphongdoh uve. Chule UNLF Pamei Group hon aseibe nauva chun, tu chunga gal le tol thi, jat le nam kikah a gal le tol toh akilo vang hin, adihtah a sei dingin, Manipur gamsung suhkeh ding go ho le Manipur gamsung venbit ding go ho kikah a kidouna ahi tin jong UNLF hon aphongdoh uve. Leimakhong gamkai sunga Meitei mi khat kiholmo jeh chun, Leimakhong Army hon lampi ho jouse akhah tan tauvin, chuti hijeh chun, Kuki chaten che le vale abol louna ding u le lampel lah ho a jong alamlhah louna ding uvin Kuki Inpi South West Sadar Hills in hetsah thuphon anabol tauve. Achesa phalhla November nisim 23 nikho a Jiribam gamkai sunga gam le nam venbitna dinga apanmun uva aumnauva kona ana kitongkha tahchapa Mangcha Khongsai chu Mizoram capital Aizawl Hospital in ana polut uvin, ahinlah vangset umtah in ana damdoh jou tapon, a insung mi ho le Kuki nampi eidalha tauve. Tahchapa Mangcha Khongsai in eidalhahna chung uva Kuki Khanglai Lompi Jiribam, Tamenglong and Noney in alunghempi nau thu ana phongdoh uvin, Pathen in adalhah insung mite ho lungmon lhamonna apehna ding uvin Pathen henga ana thumpeh tauve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.